Tripura hastini cho to hukumu hamjangnai borokno ani khulumung tei hambai nongno yapharo norokni chubamung norokni hamjamung nango जों kaisa panda songsarnani thangui tongo a panda norok bo swngango bo khanaka tei bo bono details khai ang sanani thangui tongo sini pandani mung songnar laikha thinangni jati season 2 hingke o panda फाइनाय समबार एबा खेबा 8 तारिख 9 तारिख तै 10 तारिख सालतामरोनि जों कायसा चिकनसा टेर हाइखाय जों पान्दा संसानाय थाङै दङ पुलानि पान्दाव जे सिनरो जे कक काहाम सापायनाय मानजाकनाय आबरगनो जों किसा सायखनारवानो पुलानि पान्दा सिनि दङ 8 तारिखो आबंखा सिनि इनोग्रेटर एबा खेबा तै Chief Guest ngi manjak phainai abong kasini haste Tripura haste ni Honorable Minister Tribal Welfare and Forest Mebar Kumar Jamatia tai a pandawo tebo phai manjak phainai narwai moto mungai abong kha Zrania subdivision ni SDM tebo phai manjak phainai जे ICIT department sini hukumu samung tui je samung tangai tongnai officer PU ICIT NT rongko sini TDADC ni takugo kra Upendro Deborma omhai khlaino adini je panda a panda angkha pulani panda angkha sang drug awareness no tui o panda no je drug awareness sini sikla sikli rokni je drug awareness ni yak ni kati ni bagai tai bahai ke problem song sang solve khaiman ama herong tui kaisa Tripura haste ni belai kheno social worker khlai tongo sini Dr. Siddhartha Deborma bo GB hospital ni psychiatrist Dr. bo kok kaham frumung suno sapainai bini kok nangkuk mani kok sapainai omhai kheno sang tei salsa abongkha 9 February Mongolbar ni fungo abongkha sing blood donation khlainai blood donation no sini Tripura haste ni no je sini All Tripura Artists Association tai PA sound system ni je sin Tripura samothani o je members rok borok no thir lainai a pandawo manjaknai inaugurator khlainai Honorable Dr. Partho Deborma, Principal Officer bo Health Department TDADC Khumulungni, kete manjak phainai special guest ngi Dr. Bijoy Deborma bo Eye Specialist President of TDWS. Omahai khlaino adino sini je sini motharongni adong songrok bo tongnai Gatai Sharigo Ganke, Hai some awareness program, Abongka Youth Awareness and Motivation of Education. Ga adini je Shikla Rokni je Nankuk money, je blood donation tai Buskango je Tanka, light hangai drug awareness. Abo Hairo no Tribo tai Sini education no ti Kaham Kok Sapainai Iro. Tongo a pandau phai manjak phainai inaugurator kha CEO Sri Bolendra Deborma TDADC ni tai achuphang okrang manjak phainai Tripura Asset Manager ED no bono je UGC ni boromgrang Honorable Sri Torun Mollik bo phai manjak phainai tai boromgrang tei khoroksa phaimanjak phainai go bongkha sini Honorable DC eba kheba Deputy Collector Munmun Deborma Zrania subdivision ni tei khoroksa sini hodani dofani samung khai tongnai abongkha Honorable sini bukhukjak okra Ojita Tripura Guest Lecturer Tripura University bo bahino asalo phai manjak phainai kaham kok sanai education tui tei khoroksa phai manjak phainai borom ganang Hebel Abel Koloi Headmaster Khumpuy Academy
haikeno adini awareness pandarogo kaham khai sini awareness kok mung kaham rono sungno sukrubui sawi sung khnai manan ni khaklayo tai 10 tarikh hangke phaimanjak phaina inaugurator nai asalo hangke honorable additional CEO Sri Usha Ranjan Deborma TDADC hangke tai sini chief guest ngai manjak phainai honorable director Sri Ratan Bishwas ICA government of Tripura tai phaimanjak phainai sini society ni bagai samung khai tongnai haste sini tibrasa ko borok ma tui samung khai tongnai bongkha father DJ filmmaker film director bo bahaino sono ko kaham phai sapainai haikeno tebo tongo sinaro phaimanjak phainai Pratik Kishore Deborma tai haikeno special guest ngai manjak phainai bukhukjuk borom ganangjuk Gita Deborma hingke tai sini hukum bai samung khai tongnai belai kheno sinai sigreng chamung musuk mung haike kabama sei tongnai boi rok sei tongnai amendment writer Sri Chandrakant Murasingh bo bahaino adino ko kaham suno awareness khai khanar bainai aboni badebo program roni kasar program panda choli tongmani sine resamung mosamung mani kasar tebo kabangma borok no suno 5 minute eba keba 2-3 minute ni bagai suno awareness kabangma ko kaham rok suno phai sapainai kabangma no sini okra chakra rok ko kaham sang khnalainai sino panda program haino tongthok chathoni program ya sini GS bo saka sini vice president bo saka sino panda kisa juda awareness sing sini sigla sini haste Tripura ni joto borono sisarana ni bagai thansang laina ni bagai khat kachang ke tongma laina ni bagai se sengo hukumu panda khlai tongo o panda discipline ni bisingti nongnai raida ni bisingti nongnai sarik ni saita ni simi horni noita jora gangkai o pandawo sundur samu musam simi tongya salbrum no kaisa natok tongnai abongke pulani salo gangke sing drug awareness no tei kaisa natok tongnai gangke same no second asini 9 tarikh bo haino te kaisa natok tongnai abongka education no tei no sini srai ro sing bahige lekha pora phungaiman abono tei no kaisa natok eba drama abo tongnai haikeno te salsa 10 tarikh bo haino sini social awareness te culture no te kaisa natok bo haino tongnai kesungoro rasamung masamung bo haino modern masamung simi tongla o jaga folk dance bo sang nainai sini mamita goria lebang sini je agini je hukumu mukmuno no rukthari no sang program sajongnai naithoto khai sing panda ni bising jora ni bisingo sungni pandabo mathaglai khalaimanai hini tamke jotoni slai kotorku ngke noroni hamjamung noroni sumamung norok phage kese sini panda naithoknai abon bagi norok no sung adani All Tripura Artists Association tai je Tripura Sharokni je PA Sound System ni association ni ngai sung norok no khabai khukbai khulumui khabai norok no kobomung ya faro norok suno sumo phai jadi sini panda nai phai jadi sini panda norok no naithoto khlai tai ko kaham salayana share khaile ne sini bukhani ko ro kabama sajanai tongo ama herok norok no sablaiman bisinti ma salaiman bisinti tai ko kaham samani bisinti norok no sung kha khlayo sini wan sumung no norok ni bukhawo sung rewi manan hani sung All Tripura Artists Association tai All Tripura Tiprasa PA System Association by Mili Lai kaisa panda khlaina ni thangai tongo abongkha thinang ni jati season 2 o panda boni silai te kisa juda khlai sang panda khlaina thang tongo Khumphui Academy School Mart Biskango go panda 8 tarikh 9 tarikh tai 10 tarikh of February sung khlainani thangai tongo aboni bagi hasteni joto rangsak ni takuktei buk songno
जों खाबाय खुबाय कबुमung याफारो नरक o panda o phai manjak phaidi sini panda chengnai sarik ni saita ni simi noita jora songo panda o sungnar sini society no kaham frungmung frungnani bagi awareness panda puilani shalong kangke drug awareness noti koklam panda ngai a panda o sini narwai okra rok ni phai manjak phainai abong kha sini hasteni honorable minister tribal welfare and forest ni member kumar jomatia tei bu tongnai sini guest obona rungi phai manjak phainai sini SDM Zrania subdivision ni tei special guest nai Upendra Deborma PU Om haike tai awareness nuti kok sai khnar painai drug awareness nuti at shalo 8 tarik ni salmario aboka Siddhartha Deborma hingke sung sanjabo hangke 6 ta rok ni simi hangke sung sini mukumu hukumu rigi ajaga sini All Tripura Artists Association ni resabnai masanai tai tabuk album rokhai actor rokhai tongnai borok ni singti naithotok kaisa panda sung songsaka aborok nai mannai aboni logi logi o sini hasteni chamung tei kanmung aborok boheno stall narjaka borok boheno jaga phal nani sep tongnai stall lok tongnai gaboni bagi bele bele kheno kobumung nargo rangchani takute buk sono specially oma hai kaisa panda khlainani thangi tongo noroni subamung noroni hamjakmung songnango norok phaya ke norok subaya ke to sung o panda khlaimani abo success senglak noroni hamjamung noroni sumamung bisingti no sung success sengnai sung o jagao sini haste Tripura ni Tripura sarok sini thanchani je khorang abono manjunani bagino sung o sini hasteni sikla sikli rok no awareness khainani bagino sung omo hai saltam ni kaisa panda narka a saltam ni panda ka puilani salo drug awareness tai 9 tariko hongke sung blood donation sini atani association ni member rok no sini artist rok samnai masanai rok no sung adino thui renani thangai tongo sung subalna ni bagi gabo kaisa aro phurungmung srungmung tongo tai je rana musungnai kebo sini artist ni ngi artist ni mothoro bai kebo gdali rana ni musungnai borongno khabai khukbai khulumui no lang songnai sing norobo phaidi je rana musungnai rok abong kha 9 tarik ni phungni 10 ta ni joran chibe 2 ta joran ni bisingo sungabo blood donation lainai ge sanjabo hangke to hain hai panda chengnai a panda details rok sini tai tang function tongo borok sai khnaranai goma hai khaino 10 tariko hangke sungte kaisa panda narkha abong kha sini social awareness te culture no tui ajaga bo haino sung kabakma naithoto panda tai sini kok hamrok sungno sai khnar bhainai aboni bagi rangchak ni dakhuro bukhuro o panda sung bo haino tongthotok chathotok ni bagi simi sung panda khaya songo jaga rasamo musamoni bising bising ti kabangma sung sini dofani bagi sini hukumu mukumuni kahamni bagi dai sini sikla sikli rongni je kebe mung tongmane amti rongti sini kabangma brok no sikrung rok sungno phai kisa kisa kachar kacharo sungno message ro phainai tai kok kaham sung khana lainai dai srung manan ni khaklayo omo haino orchestra program haya rangchani takhte buksong omote kisa juda sung panda khainani thangtongo tai naithoto kaisa panda khainani thangtongo tamni maba sungo jagao omo hai Tripura haste waisau pano omo hai ke pandangya kho omo hai ke sung wansugui tongo omo hai kaisa katal pandanga nuni tamni hamba jaga specially sini sound system abu haino kaisa belaikeno khaklayo buni silai kisa judangnai ni tamni hamba sung already no prepare thangka 20 pairs sound by the light tongnai tai LED go tongnai amai ke kaisa naithotok lighting ni aborok bo bebak no ta kisa buiche juda sungtring rogo jemon khlaikya naithotok panda aborok ni sepano tebo juda naithotok panda khlainai thangtongo belai kheno chai tongmani kahami bisikti aboni bagai ang asungno sasinai rangsani takute book sono norok sono phai suba phaidi
noroni hamari noroni subabung surnango phadi